West Phailengkot Grouping Center muna Kipana Christmas te ho kahin manna diu mun ahi e. Welcome. Ka Pathen le ka gam ka nam dingin hung nom phot ding ahi e. Nasa phot e. Parker jong hi alui ho kahol le le uva le hiche a um mai tai. Kipa umin Pathen lungset jal in kum 2023 a pat a gamsung kidalha chu tuni nikho hi akum ni channa, ani vei channa Christmas akimang in, ningkum lang chun VV hon akimang in, tukum in hin lhangsunga nu le pa te ho, nunao chapang ho jong ahung thei tan, kipa um lheh jing in, masapen in Pathen kahin thangvah in ahi. Tin chule tukum Phailengkot Grouping Center muna program a hung la ho jouse chunga kipa thu kahin seijin, i gamsung u hi tua kipat a hi hanom a hung nom cheh cheh ding, Covid teng jong le chusanga hoi jo le pha jo a, gamsung hin i lelu ahung lou lai ho jouse nahung soh kei diuvin temna kahin nei uve. Oh, le, le. Ka kipah. Hoise le, kipah e pase. Anom phat e. Lal Messi. Hanen net. Acha, Jim. Guys. Tui phat de nau, Jim. Mu phat le wan ye de. Pasai ha bolo. Nasti ji. Good. Apai mi, apai. Apai mi. Mi ka khon nau hi. Lunghel jong um ngap me. Mi le kikim jou talou. Me kong dim set nei. Achong ha bol vo. Acha, chapang hong kimu so so le. Toh ga, alo lhing e. Ha bol vo no jong. Ya. No chu ta, na ha ni jop hiu ta ve. Khat o. Ai se le, kipa men hung ja lou ve. Kipa um chom chom e na hung le. No hung jin nom chom e tua pa na ki hong ka chi ro do he ta. Kilha do he ta. Cha. Nom chom mo mo. Ka hung rok na mun diu chulai hi. Christmas te ho. Min ho nop na sa na. Min ko nop na mo. Nge nom e. Kumei sum phatea nan tu diu he o, khovei le. Tu kuma hi free a ka deh sau hin, khovei tianga hi le. Sum themkhat nan tu diu, cheu phat le. Sa chu mi kichoh diu ve tai. Ngal chang sa. Kumei sum kisei louna, bel mi bel kitha louna. Asun la chu ga sei bol bol la chu. Boyson te ang cho that ve. Boyson Media hi tunia ka het doh pan hi si Boyson hi. Mit bi. Mit bi. Hane ven, hane ven. Hane vo, hane vo, ha bol vo. Okay. Tuchung kum 2025 gamsung kinunglo lutna dinga family akim ho in sei diu ahitai. Pa Thangboi te ahin. Achate kisan hoitah in puilut hi. Wah. Chi veu kitilkhouna neiu hite. Kacha se ne, kacha hiti lekha te excuse hoi hol vai tile gam ilo lut dam. Amaho banga hi. Ihung kalson lut ngai jin ahi. Abana koi ham. Katapa Mamang te. Tapa Mamang. Amaho hi. Amaho hi. Akim thouna ve. Na vat hiu jop ve oi vang. Amaho jong hi hung lhung u hi e. Amaho jong hi hung kikim u hi Boyson te jong, Boyson Media te jong. Mi li ahi uvin ahi. Abana. Jingkah la la sa hi le, kisang behseh sa sot thei lou hi. Abana James te. Hoi stam ta James. Hiche ama aloinu hin nungah hi tapoi. Hiche chapa Lal Messi. Football pet thim lou di pa kan la. Sa jiom hi, Tarzan no, ha bolo. Nusi. Hi guys, nei ot ta lou ham sa hi be din. Ang lou ho. Vohsa jong ni. Ko nga sa hoi ve ta. Tu chu i Christmas vai nungah nupi thu um lou hi o, nungah nan pui lou ji uva, nupi ho na kilha ma chat du hi jing ve. Lam ko la. Mi 20 kop jong lang ko ha. Amo jong ha bol ke ve. Tui na mo me. Hoi na. Hiche bou ve. Chohpeh di dang na na kinei lou va. Bat nai i neh uve bou ve o. Sum jong chu iti le pi do do. Okay. Ama le Ulun ahi in. Ama hi gam galdot post ka lut uva pat na in jui jui jing uva hilai chan muna jong hi lut in jui lut uva a khosunga dinga acheng lut masa pen ahi. Gollhang pachat um tah, gollhang valley asin kihong doh nailou ahi e. Channel, kimel cheh uvo, tu chung hi nungah um lou ahi in. Nupi ho na kihal mat chat diu hi ve, lam ko lang ko le. Nupi ho. A jo jo sei chu. Tua nungah ngan chang, nungah virgin ngan chang hi. Saji um hi e, lunghel um dan dan chu. Welcome ang kho ka Pathen le ka gam ka nam dingin. Ka tah kit nalai u hi, disco light khu nga bou ka kichoh doh jou u hi. Disco light nga, fog light khat, light bulb thum, star khat, star khu meigui umlou phat a star bou seh kikhai. Abol in han en neo vo, kipa me. Ahung jouse, nangho jal a hi phat khat teng le sai neh kit diu hi. Gam jong phatecha lo doh diu. Avel vel a ka kap mu hi mo hi mel hoi ngan hi jiu vai. Pha nam o. Nop na sa nam. Nop na sa mo me ma hi. Mo mang tu chung hi, keiho gel a chu ipi state level lom lom kijou hi jong le block level ahilou le, district level a bol ding kati uva ahile. Mipi ho participation jeh in tu hin ve uvin state level Christmas chu chu. Anou na, api hilou, anou chu. Khove le api pa, so doh de. Acha khove kit acha na. Hi ten chu hi. Henu na va tam. Ne. Messi na va nam boy. Na va nam. Ana ka va poi ti vi to. Ni thei lou ni ra lai ti ham. Mi pa mai chu. Ka to chu han ni na ta.